sementara. Yo, gue lagi nih satu. Kali ini gue mau bawain float yang judulnya sementara. Karena ada yang request kemarin, terus gue baru inget kalau gue belum pernah bawain float. Jadi gue main aja langsung ya. Seperti biasa, gue cover dulu sambil gue tunjukin chordnya. Habis itu part 2-nya gue akan break lebih detail. Sementara teduhlah hatiku, tidak lagi jauh, belum saatnya kau jatuh. Sementara ingat lagi janji-janji, jangan kau ingkari lagi. Percayalah hati lebih dari ini, pernah kita lalui. Jangan henti di sini. Sementara lupakanlah rindu, sadarlah hatiku, hanya ada kau dan aku. Dan sementara akan ku karang cerita tentang mimpi jadi nyata. Untuk rasa kita berdua, percayalah hati lebih dari ini, pernah kita lalui. Takkan lagi kita masih jauh melangkah. Tadi covernya plus kunci, cover plus kunci. Gue mulai aja dari bagian ini, cuma dua kok, gampang nih. Kuncinya itu cuma C, ini C A minor ya, terus D minor, terus F G. Bagian pertama dulu ya. Gue pakai kunci dasar, baru nanti gue apa kunci gue dulu. Kunci dasar dulu deh, kunci dasar aja. Sementara teduhlah hatiku, tidak lagi jauh, belum saatnya kau jatuh. Gitu. Nah, itu kan pakai kunci biasa ya, C gitu. Kalau gue tadi mainnya agak di depth gitu kayaknya, kayak bisa nggak lo di depth gitu? Jadi kayak ditahan gitu di sebelah sininya. Gue rasa bisa, gue bisa terserah lo mainnya mau kunci. Mau nggak di-dep juga. Tara, itulah hatiku. Gitu. Nah, kadang-kadang kan ada juga yang nanya gue genjrengnya gimana gitu ya. Nah, mulai sekarang gue akan bahas juga deh genjrengnya. Kalau gue tadi yang pas versi cover gue... Ya, gitu. Dang, dik, dang, dik, dik, dang, dik, dang, dik, dik, dang, dik, dik, dang, dang, dik, dik, dang. Jadi kayak gue nyamain sama drum gitu ya. Karena kebayangan gue drumnya kayak gitu, yang enak maksudnya. Gitu. Sementara ingat lagi, kalau yang biasa. Sementara ingat lagi mimpi,
masuk ke bagian kedua ya. Yang bagian satu udah kayaknya itu aja karena enggak gitu sulit. Percayalah hati lebih dari ini, mana kita lalui. Gue rasa genjrengannya kayak gitu biar agak dramatis sih. Kalau misalnya lo pakai genjrengan biasa ya. Percayalah hati dari ini, pernah kita lalui yang henti si. Nah, gimana ya? Gue kalau genjreng biasa juga ada jarak kayak gitu loh antara genjreng pertama sama. Pertamanya mungkin agak di biasa nih pakai kunci mayor 7 mayor 7 untuk lagu jazz. Jadi gue C-nya enggak pernah kayak gini. Jadi gue gini terus. Gitu. Yang udah sering nonton video gue mungkin udah tahu. Itu aja palingnya. Karena itu udah bagian kedua. Yang ref kedua cuma lebih panjang dikit. Takkan lagi kita masih jauh melangkah. Itu aja ya, catatan-catatan lain ya. Tadi sebelum ini gue ngecek dulu ada tutorial lain gak untuk lagu ini. Ternyata ada satu, tapi dia kayaknya mulainya agak beda gitu. Nah, seinget gue, kunci yang gue pakai di gitar gue ini kunci standar. Jadi gue nyamain sama lagunya juga sebelum gue ngulik. Kayaknya nih, ini kunci yang bener pakai steman standar gitu. Jadi kalau gitar lu steman standar, lu bisa pakai gini juga. Tapi cross check lagi ke lagunya, siapa tahu gue salah ya. Itu dulu kali ya dari gue. Kalau misalnya ada pertanyaan, langsung di komen aja. Thank you udah nonton. Selamat mencoba.